Hello, JMC. Good morning, all of you. Family members khan ke narukhi kena aji morning apna sob opor te khushi laga salam, etu jia utha laga. Ami khan sob Isor para jia uthai dia laga salam janai di ase. Narukhi kena family members khan sob bhal thakibo koina biswas rakha ase. Aji kali major te Passion Week or Holy Week koi kena ami khan sob para mani ase. Etu te aji morning moi Isor ami khan ke morom kuri kena tai akas para heaven sokor para sai thaka nai hoile bi, he came down in the form of human being. Isor ami khan manu laga form te tai ahi kena tai murishe. Ami la pap karne, ami duijon napongcha hisab, ami duijon la pap hisab te gule, ami duijon dukh pabole thaka, etu la putli tai murishe. Etu karne aji sob jaga te santi aru morom ami khan opor te ani dia karne sobse puila ami khan Prabhu Jisu Krista ke khushi aru tai ke mahima kuribo de koi kena sobse puila etu janai di ase. Jisu Krista ami khan karne kina murishe, aru ami khan kinaka thaka para tai murishe, etu ami khan sob jani, janile bi aji kahani para moi kiba ekta family members khan ke pongchai dibole mon jai ase. Jisu Krista toh ami khan pap karne, aru ami khan pap kura karne, ami khan muri ja putli toh, ami khan bia hui ja putli toh, tai bhal etu, khali ami khan pap karne ami khan mura ekla nohoi kena, etu mura piche te bi ami khan chui te, norok te, fire, etu muluwan te jabole dikha karne, tai etu tak tu napongchai dibo koine, tai ahi kena ami khan ke bachai dia etu thaki ase. Kali tu Good Friday ase, etu sob ami khan etu buji pabo. Moi kahani ekta apna khan buchibole karne ekta koi ase. Etu janise koile mane ami khan sob Isor toh kiman bi ami khan karne morom koina ami khan buchibo koine moi akha ase. Aibi family members khan, etu kahani tu eneka chuli ase, kineka ase koile mane ek din ekta papa para tai laga bacha ekta thakise. Precious son, ekta lora bacha ekta tai karne, only one and only son, etu ena janam kuri kena tai thakise. Hoile bi eneka thaka time homoi te, papa laga kotha namane, school pothaile bi school te najai. Aro papa ke koi, apna naam kamabole karne moi la bacha toh class 10 ase, 11 ase, 12 ase, MA khotom, BA khotom ase, gazetted officer ase, missionary ase, pastor evangelist ase koi kena, naam bhal hoise koile apna he photani hobo, apna la nak he lamba hobo, apna photani kuribole nadibo koina olta na tai karne papa pra bhal kotha koisile, olta negative pra he papa ke ena jawab dise. Aro etu hi nohoi, aste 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 tai school bi chari kena jai kena etia tu sob chur kura shuru hoise, dawai khabole shuru hoise, modu khabole shuru hoise, aro ghor laga saman tu sob bikaise. Aro etu hi nohoi, ama aro papa duita ke tai nisa hoi kena, kotha ekla pra nohoi kena, hat utha shuru hoise. Bishi mari mari kena etia toh ama papa duita toh ekdam football bia hui ja nisina hi hui dise. Bocha hui dise taila ama papa duita toh. Eneka hoi hoi kena kiman sikai samjhaile bi taila ama papa kotha naloi. Aro eneka thaki thaki kena ekdin dangor ekta galti kam kurise koise bacha toh. Eneka ekdam low pra bi bardasht kurile napara laga ekta eneka bishi galti kam kurise. Kura karne police khan pra tai ke dhurise. Ena dhuri kena etia toh life time jindagi te bahar nadikhi kena muribole laga etu law number toh etu hali kena tai ke toh jail te hali dise. Ena hali dia piche te taila papa ke police khan pra phone kurise. Apna la bacha toh aji pra bahar he nadikhi kena ena muribole laga law number hali kena ase. Tai bishi galti kam kuri kena ase. Etu pra tai toh life sentence jail te enaka pathai dibole ase. Etu pra apna kiba kam nohole kotha apna la bacha ke kobole mon ase na nai koa de. Moi ekta kotha kobo koi kena bhal etu kapra lagai kena papa toh polai ahi kena jail bitor te, jail te pongjise, pongji na police khan ke koise, moi bacha logot 10 minutes kotha kobole dibi na koise. Aya, kile naparibo, paribo toh koi kena police khan bi manu ase na, papa la galti eku nai, etu karne bacha ke log kuribole karne tai ke bitor te pathai dise. Patha time te papa pra janise etu bacha toh muribole ase, bahar nadikhibole ase, Aru tai la galti hisab te mar bi bishi khabole ase koina tai jani kena baba toh bacha osor te jail bitor te gusise. Gusi kena jail te toh ami khan sob jani light khan nai, bhal etu jaga nohoi, dukh laga jaga ekta ase, dunia laga norok ase eneka kobo. To eneka hoi kena baba toh pungchi kena bacha ke eku kotha kobole ki ase, life bhal thaka time te sob koi khotom hoise. Eku kotha kobole nai. Etu pra tai sida jail bitor te gusi kena tai la bacha laga kapra sob ulai kena baba pra lagaise. Aro baba laga kapra kiman ase thik thak bacha ke lagabole dise. Ena lagai di kena sabi, etia toh moi toh bura bi hoise, apna mari thaka pra moi toh buja bi hoi jaise, aro moi toh iman sal nathakibo. Etu karne apna aji pra chor nokuribi, misa nokobi, aro biya nakhabi, ama ke morom kuribi, church te jabi, aro society logot milibi, manu ke izzat kuribi. Isor jani kena thakibi dei, apna toh moi la kapra sapra lagai kena sida ghor te ghurabi, ena koina apna toh olabi koina bacha ke olabole dise. To etu bacha toh baba laga kapra sob change kurina ola time te police khan pra bhabise, tai toh baba ghuraise bla koi kena, baba ghurai ase koi kena ghurabole dise. Ena ghurai kena etia toh jail te tai ke ki punishment dibole ase bishi marise. Police khan laga niyam te tai hosa kotha nokoa tak aro jobab nidia tak toh tai ke eneka kuri toh na. Etu nisna tai ke eneka bishi marise aro punishment bishi dise. Ena hoi kena etia toh bura bi hoi jaise, tai khan bhabise tai etu toh bacha ase koi kena. Aro eneka tai khan ke ki ki eneka pagla bonai kena tai la baba toh change putli hoi thakibo najane kile tate laga sipai khan bi nutun ase. Ena hoi kena bishi biya pra mari dise. Bishi bacha pra kiman mar khabole ase, etu sob baba pra mar khaise. Bacha toh baba laga kapra lagai na ghor te ghurai dise. Etu baba pra hi ghurabole dise. Ena hoi kena khun sun bi ulai kena bishi dukh paise, aro bishi mar khaise. Ena hoi kena aro bura bi bura hoi ja pra etia toh tai kapi jaise. Aro tai hospital te treatment karne loi jaise, aro tate he jail bitor te ghurai kena tate saas lobole napari kena morning te napungchi kena tai eneka bura ekta bi hoi pra baba toh tate bacha laga putli tai mar khaise, bacha laga putli eku nakhai kena rat bhor humaise, thanda pra aro gorom pra protest kuribole napari kena baba toh bacha laga punishment ki pabole ase sob tai pra bhuki kena baba toh jail te muri jaise, ena kahani ekta ase. Aro bacha toh baba laga dress lagai kena tai bahar te aro ghor te wapas ghurabole dise. Etu nisna exactly ami khan laga galti hisab te moikhan mar khabole thaka, ami khan misa koa hisab te moikhan dukh pabole thaka, ami khan thik nohoa hisab te koile moikhan toh life jail thakibole thaka, ami khan laga pap aro napongcha hisab te koile ami khan toh ekdam muribole thaka. Hoile bi bacha laga putli baba he change hoi kena tai bacha laga punishment khai kena tai mura nisna, jail bitor te mura nisna. Jisu Krista he baba jail bitor te ghusa nisna. Etu dunia laga papi dunia bitor te Jisu Krista ghusise de. Jisu Krista ghusi kena ami khan laga pap tai pra bhuki kena tai laga dress toh bacha ke lagai dia nisna. Baba Jisu Krista laga morom toh ami khan ke lagai di kena, tai laga morom kapra toh ami khan ke lagai di kena, oh, ami khan laga putli tai murise de. Tai mura karne ami khan laga pap, ami khan laga dukh, ami khan laga bimar simar sob tai pra bhuki kena cross te pocha hoi kena mar khai kena tai murise de. Etu Jisu Krista morom hoa pra aji ami khan sob ekta ekta busti te jabole pare, ekta ekta country te visit kuribole pare, ekta ekta laga district te visit kuribole pare. Eneka laga ase. Kile gospel of light etu sob ke ujala ani dia karne. Etu karne Jisu Krista toh aji etu Passion Week te ami duijun laga pap karne eneka murise de koi kena etu kisa pra family members khan ke pahunchai di ase. Hunan sob ke Isor pra ashirwad dibi. Praise the Lord. Amen. Moi pratna kuri ase. Most gracious and heavenly Father, who died on the cross and rose again from the dead, who conquered the grave, Aji morning kiman manu apna najani kena ase, aro apna mondoli te ek bar bi najai kena ase, nohoile nisa pani te tai khan laga time homoi phelai kena, nohoile misa kotha koi kena, ekta ekta ke suku chuli kena, ekta ekta ke toka baji kuri kena, Prabhu Jisur tai khan laga pap pra tai khan family life muribole ase etu, nohoile ba phasibole ase najani kena kiman andhera te berai kena ase. Tai khan laga life karne ami pray kuri ase. Aji laga Good Friday, aji laga Passion Week te, tai khan laga opor te apna laga morom to ani kena, oh Prabhu Jisur, tai khan ke sikai samjhai bujhai kena, hosa tu ki ase etu nisna, oh apna osor te aro wapas ahibole dibi de koi kena, Isor apna laga morom tai khan opor te mangi di ase. Aro kunuba tu jani ase, etu tu thik nai. Hoile bi jani jani kena janibole napari kena, kiman manu tai bi etu laga dukh pra, etu laga pap rasta pra bachibole karne kiman manu kosis kuri ase. Oh komjori manu khan ke apna takat dibi de Prabhu Isor, aro tai khan ke bachai dibi koi kena, apna laga takat, hokti takat mangi kena, kun bi dunia te moi tu ena biya hobo, eneka biya hoi jabo, moi tu ena biya manu hobo koi kena kun bi janam hua nai. Situation aro time circumstances pra loi kena tai khan etu te phasi kena ase. Prabhu Jisur, tai khan healing lagi ase de aji morning. Tai khan karne apna la healing mangi kena, family ke morom hobole, kokai baba khan ke morom hobole, church te jabole, society logot milibole, aro tai khan ki kam khai ase, ki kam te jai ase, ki adat biya ase, tai khan sob family opor te, life opor te apna complete healing dibi de koi kena, Isor apna la morom mangi kena, Jisu Krista laga naam te pratna kuri ase. Amen. Huna khan sob ke Isor pra he ashirwad dibi. Praise the Lord. Apna bhabna kuri thakibo, moi to biya manu ase. Hoile bi Isor to apna ke biya manu ketia bi nasai. Apna he tai ke mati kena ahishe koile, apna ke bachabole karne Isor etia bi ready ase koise de. Etu karne ahibi, etu laga Passion Week te ami khan Isor bisari kena wapas ahibo de. Apna pap aru moi laga pap napongcha sob Isor pra khemai kuri dibo. Huna khan sob ke Isor pra ashirwad dibi. Amen.